אפילו ער איז געפאלן אין רוחניות, געטראסקעט, געפאלן און געשטויסן און צוטראסקעט, אבער ער וועט וועלן, כי לא תשכח מפי זרעו, ער וועט בלייבן. ער זאגט דער טאלנער רבי אז די בית ישראל האט אים געטראפן עפעס א פארטאגס לג בעומר, און האט אים געפרעגט גייסט זיצן היינט מיט די בחורים וואס גייסטו זיי זאגן? שוין ער איז געבליבן שטיל, האט די בית ישראל אים געזאגט הער זיך איין, איינער פון די הייליגסטע אידן וואס איז געווען אויף דער וועלט איז געווען דער בן איש חי, און ער האט ארויסגעגעבן א ואמרתם כה לחי, און האט געזאגט דארטן תורתו מגן לנו, האט ער געזאגט אויף וואסערע תורתו רעדט ער? וואסערע תורתו רעדט ער? אויף וואס רעדט ער דארטן רבי שמעון? האט ער אים געשריגן אז די חזל זאגן, ידוע וואס די גמרא זאגט, תנו רבנן, שנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, וואס האבן זיי געזאגט? עתידה תורה שתשתכח מישראל. זיי האבן געזען נעבעך די הסתר פנים, זיי האבן געזען ס'וועט קומען אזא דור פון אזא קרירות, פון אזעלכע נסיונות, האבן זיי געזאגט עתידה תורה שתשתכח מישראל. וואס איז די גמרא דארטן, רבי שמעון אמר רבי שמעון בר יוחאי חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, כי לא תשכח מפי זרעו. האט ער געזאגט אז די געשריי וואס רבי שמעון האט דעמאלטס געגעבן חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, דער געשריי, דאס איז די מגן לנו וואס ס'שיצט אויף היינט אויף אידישע קינדער, ווייל לאמיר נישט זיין קיין קליינע קינדער, רבותינו נכנסו לכרם ביבנה, זיי האבן געזען וואס זיי האבן געזען, זיי האבן געזען, זיי האבן געזען אז ס'קומט אזעלכע נסיונות, ווי אזוי די אידן דערהאלטן אין אזא אין אזעלכע נסיונות, די געשריי פון רבי שמעון, תורה חס ושלום, מוזטו וויסן שטארק זיך, וואס איז טייטש, מען שמועסט אזא שטייגער, ווי איינער איז אראפגעפאלן פון די הונדערטסטע שטאק, אלע האבן געשריגן חברה קדישא, וואס ברענגסטו א דאקטער, חברה קדישא, הא? הונדערטסטע שטאק, דו ווייסט וואס הייסט הונדערט שטאק? הונדערט שטאק! נאך חברה קדישא! רבותינו לכרם ביבנה, אזעלכע נפילות, חברה קדישא! האט רבי שמעון געזאגט ניין, איינער איז געשטאנען און האט געזאגט, ער זעהט אראפגעפאלן פון הונדערט שטאק, זאגט ער חברה קדישא, האט איינער געזאגט ניין ניין איך שטיי אין די ערשטע שטאק איך האלט אים אן, ער וועט נישט פאלן, ער וועט נישט שטארבן. רבי שמעון האט געזאגט איך וועל האלטן די הענט כי לא תשכח מפי זרעו, איך האלט אים אן א האנט ער וועט נישט טראסקען פון די הונדערטסטע שטאק ס'וועט גארנישט געשען. ווי וואס הייסט איך האלט אן א האנט? וואס הייסט איך האלט אן א האנט? ווייל רבי שמעון איז פיל רבותי אין זוהר הקדוש רבי שמעון האלט עס אין איין זאגן לית רעותא טבא דאתעביד מקמי מלכא קדישא יעדע רצון א בחור האט א רצון ער קומט ער וויל זיך בעסערן עס גייט נישט צוגרונד בגין כך זאגט רבי שמעון זכאי מאן דמהרהר הרהורי טבין לגבי מרא ווער ס'האלט אין איין טראכטן ער וויל זיך בעסערן צו ער וויל זיך דערנענטערן ער וויל זיך דערנענטערן צום אייבערשטן, ואף על גב דלא יכיל למעבד לון, זאגט רבי שמעון אפילו דו קענסט עס נישט, וועסט נישט קענען מאכן, אבער קודשא בריך הוא סליק ליה רעותא כאילו עביד, דעם רצון האט דער אייבערשטער ליב, דאס האט רבי שמעון געזאגט, איך האלט אין האנט, ווייסט ווי איז די האנט? ווייל ער וועט וועלן, אפילו ער איז געפאלן אין רוחניות, געטראסקעט, געפאלן און געשטויסן און צוטראסקעט, אבער ער וועט וועלן, כי לא תשכח מפי זרעו. ער וועט בלייבן. כ'האב עס איינעם געזען דעם קרירות, האט רבי שמעון געזאגט, איך וועל מאכן אין דעם קרירות, וועל איך מאכן עפעס, וואס איך וועל מאכן? איך וועל אים אנהאלטן די האנט, ווי אזוי מיטן רצון אז די הארץ וועט פלאקערן, פאר מאכט מען מסתמא הדלקה, וואס איז הדלקה? ווייל רבי שמעון זאגט, וויפיל גייסטו פאלן אויב די הארץ וועט דיר ברענען, די הארץ וועט ברענען, זאלסטו וויסן ביסט מיינער, כי לא תשכח מפי זרעו, מיט די הארץ, וויפיל ביסט געפאלן, איך האלט דיר אן מיט די הדלקה. ווי ווייסט אין א פריזער ווערט אלץ פארפרוירן חוץ פון בראנפן פון אלקאהאל ווערט פארוואס ווייל ער האט אין זיך א פייער רבותינו זענען אריינגעגאנגען לכרם ביבנה זיי האבן געזען ס'קרירות ס'קאלט וואס איז דאס אן ס'ווערט חסידים טוישן טאקע מ'זאל האט רבי שמעון געזאגט איך מאך א הדלקה דארטן ס'וועט זיך אין די גרעסטע פריזער ס'וועט זיך האלטן דער בחור וועט אנהייבן צו פלאקערן יעצט שבת אויפרוף ער פלאקערט אריין אין רבי שמעונ'ען. ער פלאקערן, זאגט ער ביי די גרעסטע נפילה, זאגט רבי שמעון איך וועל האלטן די האנט, איך וועל אים אנהאלטן, אז ער וועט וויסן אז ס'וועט זיין א השתוקקות, ס'וועט זיין א השתוקקות, ער וועט וועלן, ער וועט וועלן, אין די גרעסטע נפילה האט רבי שמעון געזאגט, איך וועל אים האלטן, די ברען. ער זאגט ביים הייליגן דברי חיים איז צוריק געקומען פון זיין רבי דוד'ל קשאנאווער זון איז צוריק געקומען פון שווער, איז ער צוריק געקומען, ער איז געשטאנען אין גבאי צימער און נאכגעזאגט תורה פון זיין שווער, דברי חיים געעפנט די טיר, געפרעגט וואס טוט וואס טוט זיך דארטן, מען האט געזאגט ער זאגט איבער תורה פון זיין שווער, האט דברי חיים געזאגט תורה יחד איז זאגן תורה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, אש פייער, תמיד שטענדיג, תוקד זאל ברענען, על המזבח אויפן הארץ, לא תכבה ס'זאל זיך נישט פארלעשן נאכן ערגסטע עבירה אויכעט, דאס איז כל התורה כולה האט ער פארמאכט די טיר, לא תכבה ס'זאל זיך נישט פארלעשן די פייער, וויפיל איז געפאלן, האלט זיך מיט די הדלקה, האלט זיך מיט א פייער. דאס האט רבי שמעון געזאגט לא תשכח מפי זרעו, דער רצון, דו ווי ביסט אין דער ערד, עס וועלן, עס מיר זוכן, עס וועלן, ביסט מיינער, זאגט דער אייבערשטער, ביסטו מיינער. און זאגט דא דער ספר החיים, א ברודער פון מהרל, ער זאגט אז, ספר החיים, א ברודער פון מהרל, ער זאגט אז אז א אות צדיק, וויאזוי געבויעט א אות צדיק אין הלכה? ס'איז א נ' און א י' אויבן. אזוי געבויט. ווייל א נון איז א נופל, דער בחור איז געפאלן אבער ער האלט די איד אויף זיך ער לאזט זיך נישט נאך, איך בין געפאלן ניינציג שטאק אבער איך האלט איך האלט דער איז א צדיק, פארשטאנען ווער איז א צדיק? רבי שמעון כי לא תשכח מפי זרעו, ס'וועט ברענען, ס'איז א הדלקה, ער וועט וועלן, ער וועט זיך אויפהייבן, איך וועל אים געבן, ער וועט זיך אויפהייבן, שטענדיג א וועג אויף צוריק. נאר מיט.